Allez, il paraît que c'est génial à l'intérieur. Mais ce videur à la noix ne laisse personne entrer. J'ai une idée. Pourquoi ne pas tout simplement sonner à la porte? Peut-être qu'un type plus sympa nous laissera entrer. Allez! Pourquoi le videur ne laisse-t-il personne entrer pour voir le spectacle? Ah, une sonnette! Je hais les sonnettes et les verbines! Oh! Il va nous écrabouiller! Allez, laisse-nous entrer, quoi. Venez, serpent! Hé, Skylander! Je t'ai entendu tirer la sonnette et je suis venu t'ouvrir, mais je me suis retrouvé dans ce ballon! Mais t'en fais pas! Tu peux utiliser ce canon pour faire éclater mes ballons et me faire descendre! Après, je t'ouvrirai la porte! Et c'est le dernier bam! Tu sais le faire avec un canon! Tu t'en tires bien! Ah! Maintenant, essaye de tirer sur mon ballon! Le mien! T'as réussi! Maintenant, viens découvrir notre dernier acte tout en musique! Je décrète le succès. Le pouvoir du python! Diantre, c'était brillant. J'avais plus été autant acclamé. D'après les rumeurs, tu joues comme un chef au champ. Alors, c'est toi qui as battu le baron, c'est ça? Vois-tu... Les types. Blair Wolf! Wouhou! Tidepool. Génial! Arbella. Oh oui! Chain reaction! Ah, Gwen Crow! Starcast. Compris. Hootsicle. Bon, j'avoue, tu es plutôt bon au choc de la création. C'est comme ça que tous les joueurs commencent, en tirant sur des canards en... Très bien! C'était aussi facile que de tirer sur des canards.
Trop facile pour toi, hein? C'était un peu trop facile, hein? Mais il faut bien commencer quelque part. La prochaine étape dans ta formation consiste à tirer sur ces cibles tournoyantes pour abaisser chaque plateforme. Ce n'est pas la première fois que tu tires sur des cibles pour baisser une plateforme, si? Tu es en route pour le cercle des vainqueurs, Skylander. Suis les pièces brillantes et récupère ton prix. Je t'avais dit que tu gagnes. Défi de glisse. Les Skylanders de la lumière sont plus forts ici. Bienvenue au Palais Peluche. Il s'appelait le taudis. Un sensei de la classe Bazooker peut ouvrir ce temple. Envie de sortir d'ici, alors tu vas devoir me battre. J'ai beau être coincé au Palais Peluche et dans... Buckshot. Boom Bloom. Sympa. Aurora. Champimage. Wildstone. Pas de sujet. Excellent. Tu as gagné cette manche, Skylander, mais je reviendrai dans un autre costume, j'espère. Faut que je trouve comment retirer ce machin. C'est de ça dont tu as besoin pour sortir, en fait. Ouais, va-t'en pendant que je cherche une fermeture éclair. Ou un bouton. Ça me glisse partout.
raté. Et nous atteignons enfin la dernière épreuve. Bien sûr, nombreux sont ceux qui veulent jouer aussi. Il va falloir que tu les combattes d'abord. Je serai le souverain suprême. Au-dessus du lot. Je peux même te voir dans ce truc idiot. Et ce n'est pas la seule chose que je puisse faire. Admire. Pour la toute première fois, tu vas devoir battre un de mes Doomlanders dans un jeu vidéo. Doomlander, classe des marteleurs. Le mot de passe, c'est mes techniques. Intrus détecté, préparation au combat.
Ouh, un marteleur! Voilà de quoi te taper sur le système! Je croyais t'avoir dit de ne pas frapper mes Doomlanders! Et pourquoi tu joues les héros? Tu trouves ça cool? Eh bien laisse-moi te dire que c'est nul! Je t'aurai. Pourquoi mon Doomlander ne gagne-t-il pas? Pourquoi? Tu lui as arraché une... Alors, tu aimes les jeux vidéo, hein? Voyons ce que... Concentration. Puisqu'il y a une lourde, ça a besoin d'un coup sur la tête, pas vrai, marteleur? Youpi. Oh. Le docteur est arrivé! Maître du portail, utilise ma classe. Le mot de passe, c'est ma classe intersidérale. Arronde la terre! Non! Écrasement. Chapeau gars! Hé, arrête ça! Tu as arraché une partie de son équipement. Désolé de te l'annoncer comme ça, Sky Minable, mais ce jeu... Allez-y, les clones! Essaye d'esquiver ces boules de plomb petées, Sky Nulos! Dans ta face. Maître du portail, utilise ma classe intersidérale. Mais à quoi tu espères arriver? Doomlander vaincu. Game over! Quoi? Non! Pièce d'ensemble. Pièce d'ensemble. Ensemble terminé. Oh oui! Bravo, Skylander! Plus qu'à prendre cette plateforme pour arriver à la chambre. On y est presque. Ça, la Sensei. Maintenant, je comprends pourquoi vous avez battu si facilement mon idiot de frère Wolfgang. En plus du fait que c'est un idiot.
On y est, Skylander! La fameuse chambre de l'arcade dorée. Tu y trouveras de nombreux trésors. Mais comment l'ouvrir? Il suffit de briser les serrures. Tu n'as qu'à glisser sur les rails, mais essaie de ne pas regarder en bas. Avec ça, j'ai l'esprit plus léger. Eh oui, je pense qu'un nouveau bravo s'impose. Je signale au passage que la chambre est sur le point d'exploser. Je suis libre. Oh, j'ai du mal à le croire. Je suis enfin libre. Oh, youhou! En effet. Alors pourquoi ne viens-tu pas ici nous remercier, le Skylander et moi, de t'avoir libéré? Oui, c'est ce qu'exige la courtoisie, hein? Non, je vais aller voir Chaos à la place. Salut. Ce n'est pas vraiment le résultat qu'on espérait. Mais tu sais, tu restes le meilleur joueur qu'on ait jamais eu à l'arcade. Et je suis sûr que tu rattraperas ce cerveau plus tard. Hein? Niveau terminé.